ሰላም ውድ የቻናሌ ቤተሰቦች ከሰሞኑ ዓለምን ጉድ ያሰኘው ዜና አሁንም ልብ አንጠልጣይነቱና አሳሳቢነቱ እየጎላ መጥቷል። ቻይና ከቁጥጥር ውጪ ሆነ ያለችው ሎንግ ማርች 5b ሮኬትን ባሳለፍነው ወር ነበር ወደ ጠፈር የላከችው። ነገር ግን ሮኬቷ ወደ ምድር ለመመለስ በመታደርገው ጉዞ ከቁጥጥር ውጪ መሆኗ ተነግሯል። ይህ 25000 ኪሎ ግራም የሚመዝነው የሮኬቱ ስባሪ ወደ ምድር እየተምዘገዘገ ይገኛል። ይህ ስባሪ ምናልባትም የፊታችን ሰኞ ምድር ላይ ሊወድቅ ይችላል ተብሏል። የቻይና ሎንግ ማርች ሮኬት በአፍሪካ፣ አሜሪካ፣ ብራዚል እንዲሁም ህንድ ወይም የደቡብ እስያ ሀገራት ሊወድቅ ይችላል የሚል የሳይንስ ሊቃውንት ምልከታ ይገልጻል። From a Chinese rocket is expected to crash on Earth. No one knows where exactly. The debris belongs to the በአስኪ ሁኔታ ወደ ምድር እየተምዘገዘገ የሚገኘው ሮኬት የ30 ኒውክሌር ቦምብ አቅም ያለው አስትሮይድ ነው እየተባለ ይገኛል። አሁን ላይ ባለው ሁኔታ ሮኬቱ በየትኛው ስፍራ ላይ ሊወድቅ ይችላል የሚለው ስጋት በመላው ዓለም ላይ ጭንቀትን ፈጥሯል። በተለያዩ የዜና አውታሮችም ሰሞነኛ መነጋገሪያ ሆኗል። መቀመጫውን በአሜሪካ ካሊፎርኒያ ውስጥ ያደረገው ኤሮስፔስ ኮርፖሬሽን እንዲህ ሲል ሐሳቡን አጋርቷል። ይህ የኤሮስፔስ ኮርፖሬሽን እንዳስታወቀው ወደ ምድር እየተምዘገዘገ ያለው የሮኬቱ ስባሪ 25 ቶን አሊያም 25000 ኪሎ ግራም እንደሚመዝን አስታውቋል። ሌላኛው የጆናታን ማክዶኔል የተባሉ የአሜሪካ የጠፈር ተመራማሪ ከሲኤንኤን ጋር በነበራቸው ቆይታ የሮኬቱ አካል የት ሊወድቅ እንደሚችል ካሁኑ ምንም አይነት ግምት ማስቀመጥ አይቻልም ብለዋል። Yes, a very small chance, about a 3% chance. But hey, that chance is better than winning the lottery, right? So this piece of space junk is about 5 stories tall, kind of like this IMAX theater here in Sandy, but it will break apart when it hits our atmosphere, but not entirely, experts say. On Sunday, a massive Chinese rocket launches into space. In fact, it's the country's most powerful rocket. The Long March 5b is meant to deliver a laboratory module to the new Chinese space station under construction in orbit. About 2 minutes after launch, the boosters separate as planned, becoming space junk. Chances are most of it will just burn up in the atmosphere. But because it's so big, there are probably chunks that will survive. But the question is, where? NASA Solar System Ambassador to Utah, Patrick Wiggins, says the 25 metric tons of junk joins a long list of debris in our atmosphere. What in the world is that? Many of us remember when some of it re-entered our atmosphere back in 2016. That's weird. The good news? No person has ever been hit by a piece of deorbiting space junk and was injured. One projection from Aerospace Corp shows Utah along the path of where this most recent Chinese rocket debris could land. If it comes down over an uninhabited area, nobody's going to see it. I kind of want to see it, but I don't want it to do any damage. Wiggins says, unlike SpaceX, which lands its boosters, this rocket doesn't have those measures in place. Everybody tries to direct their junk to not hit anything, but for some reason China just decided okay, where it goes up, I don't know, that's not my department. So the question remains, where will it land and how big will the space junk be? Wiggins says we won't know until a couple of hours before, but rest assured, I'm not worried. I hope that I'm not on the news tomorrow saying I should have been. የቻይና የመንግስት ሚዲያዎች በበኩላቸው የሮኬቷ የውጭ አካል በቀጭን የአልሙኒየም ብረት የተሸፈነና በቀላሉ የሚቀልጥ ነው ሲሉ አስታውቀዋል። በተጨማሪም በሰዎች ላይና በንብረት ላይ የጎላ አደጋ እንደማያደርስም ዘግበዋል። የሀገሪቱን ቋሚ የሚዞረው የጠፈር ጣቢያ የሚያገለግለው የቻይና የጠፈር መንኮራኩር ወደ ከባቢ አየር እንደገና በመግባቱ ተቃጥሏል። ነገር ግን ቻይና ግዙፍ ሮኬት ቁጥጥር ሳይደረግበት ወደ ምድር እንዲወድቅ መወሰኗ በዚህም የተለያዩ ስጋቶችን ፈጥሯል። የቻይና ከቁጥጥር ውጭ የሆነችው ሎንግ ማርች 5b ሮኬት መቼ ምድር ላይ ይወድቃል የሚለውን ሙሉ በሙሉ መገመት ባይቻልም ሰኞ ማለዳ ላይ ሊሆን እንደሚችል ተቋሙ ግምቱን አስቀምጧል። ስብርባሪው የሚወድቅበትን ስፍራ ለማወቅ ገና እንደሆነ ተናግረዋል። የሮኬቱ ስብርባሪ በምድር ላይ ለሚገኝ ማንኛውም አካል መጠነኛ ስጋት ሊፈጥር እንደሚችል በመግለጽ ነገር ግን ስባሪው በውሃ ላይ የመውደቅ እድሉ
ሰፊ መሆኑን አስታውቀዋል። በተጨማሪም የሮኬቱ ስብርባሪ አካል ሰው በበዛበት ወደሚኖርበት አካባቢ ላይ የመውደቅ እድል እንዳለው ተነግሯል። ከዚህ በፊት በፈረንጆቹ 2020 ላይ ከቁጥጥር ውጪ የሆነ የሮኬት አካል በአይቮሪ ኮስት ወድቆ በንብረት ላይ ጉዳት ማድረሱ ይታወሳል። ይህ ባሳለፍነው የፈረንጆቹ 2021 ላይም ከቁጥጥር ውጪ የሆነችው የቻይና ሎንግ ማርች 5b ሮኬት አካል በምድር ላይ ልትወድቅ ትችላለች የሚል ስጋትን ፈጥሮ የነበረ ሲሆን በኋላ ላይ ግን በውሃ ላይ በመውደቁ ጉዳት ሳያስከትል አልፏል። አሁን ታዲያ በአይቮሪ ኮስት ላይ ወድቆ በርካታ ህንፃዎችን ያወደመውና በውሃ ላይ ያረፈው ሮኬት ስህተት ሳይበቃ አሁን ለሶስተኛ ጊዜ ኃላፊነት በጎደለው መልኩ ተከስቷል። የቻይና የህዋ ፍርስራሽ ዓለም አቀፍ ህግጋቶችን የሚጥስ ነው። የተለያዩ ስታንዳርዶችም ቅሬታቸውን እየገለጹ ነው። የተለያዩ ሚዲያዎች ቻይና የምታደርገው ኃላፊነት የጎደለው ተግባር ምን መዘዝ ሊያስከትል እንደሚችል እያወቀች ሁን ብላ የምታደርገው ነው ይላሉ። ይህ አሁን ወደ ምድር እየተምዘገዘገ ያለው ረጅሙ ማርች ሎንግ 5b ሮኬት እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ሐምሌ 24 ቀን ነበር ሮኬቱ በሃይናን ግዛት የተተኮሰው። ቻይና ይህን ስትሰራ ለሶስተኛ ጊዜ ነው። እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር በ2020 ከቁጥጥር ውጭ በሆነ ምህዋር ውስጥ ሮኬት በምዕራብ አፍሪካ የመጀመሪያው ረጅም 5b ሮኬት መጋቢት ተከስክሷል። ፍርስራሹም ጉዳት አድርሷል። ነገር ግን በ2021 ጉዳት አላደረሰም። በ2021 በሁለተኛው ረጅም ማርች 5b ሮኬት በህንድ ውቅያኖስ ውስጥ ተከስክሶ በውሃ ውስጥ ምንም ጉዳት ሳያደርስ አልፏል። በዚህም የዲፕሎማሲያዊ ድንጋጤ ማዕበልም ፈጥሯል። አሁን በድጋሜ ሶስተኛው የቻይና ሮኬት ፍርስራሽ ወደ ምድር እየተምዘገዘገ ነው። የሳይንስ ሊቃውንት በዓለም ዙሪያ ቻይና ደህንነትን ሳታሟላ በዓለማችን ትልቅ ስጋትና ጉዳት እያደረሰች ነው። ይህ በዓለም አቀፍ የጠፈር ጣቢያ እይታ መዘዙ አስከፊ ይሆናል ይላሉ። ታዲያ በዚህ ሰዓት በቤታችን ላይ እንዳያርፍ ከመጸለይ ውጪ ምን አማራጭ አለ? Space debris apparently re-entering the Earth's atmosphere, crashing into the Indian Ocean. The social media post out of Malaysia showing fireballs, what may be pieces of China's most powerful rocket, burning up on re-entry. The rocket, which launched last week, was taking a new scientific lab up to China's space station. But once delivered, the rocket was in free fall, traveling more than 17,000 miles an hour once in Earth's orbit. Fast. And so, what that means in trying to predict where it's going to come down is that if we wait just a minute or two, it's moved hundreds of miles. And our predictions always have about 20% error. Our last prediction that was plus or minus an hour. And if you think about that, for a 90-minute orbit, that's more than once around the whole planet. Right, so it either hits me or it hits someone in Beijing. When launched, the rocket weighed some 23 tons and it was the height of a 10-story building. How big are the chunks? What are we talking about? Are we talking the size of an SUV, or are we talking kind of gravelly, or are we talking a whole spectrum? Well, we're talking the whole spectrum. The Chinese Foreign Ministry said the risk to the general public was low, which it is relatively. But in a statement today, NASA criticized China for the lack of transparency, saying sharing information is vital to ensure the safety of people here on Earth, allowing rockets to return home uncontrolled. Ollie Hunter, NBC News, London. ውድ የቻናሌ ቤተሰቦች እንግዲህ ቻይና ያመጠቀችው መንኮራኩር በሳይንሱ ዓለምና በምድራችን ላይ አትኩሮትን በመሳብ መነጋገሪያ ሆኗል። እውን ሮኬቷ የት ታርፍ ይሆን? ምንስ ጉዳት ታስከትላለች የሚለውን አብረን የምናይ ይሆናል። በቀጣይም ቪዲዮ ሰራላችኋለሁ። ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰቡን ይቀላቀሉ። የደውል ድምጿን በመጫን የምሰራቸው ቪዲዮዎችን በቀላሉ ያገኙ። ከወደዱን ላይክ፣ ሼር ያርጉ። እንወዳችኋለን። ሰላም ሁኑ።